Teman, Muskant, of wo man op Neeplatt seggt, Singer-Songwriter un Musikmester ut Werlte. Wenn he nich nett mit mi wat tohope maket, speelt he mit siene Bands. Ene hett Bourbon Connection, man ok allennig. Tim is nett dorbi un bringt in en poor Weken 'ne CD mit egene Leder rut. Över üm kann man op Facebook ünner Tim Mann Musik mehr gewohr weern. Ik bün Hermann May un wahn in Meppen. Man ik bün in Werlte op de Welt kamen un dor ok opwassen. Un in dat hümmelske Platt schriev ik lüttke Vertellkes un Gedichte. Dorbi holl ik masse van heel olle Wöör, de bolde vergeten bünt. Dat kann man in miene Böker lesen. Dat letzte hett Hügen un Harvst un is 2016 in Hamborg as dat beste plattdüütske Book köört worrn. Tim un ik bünt et gewennt, vör Lüe to spelen un to lesen, man Corona lett dat düt Johr nich to. Un wenn wi al nich ünner de Lüe köönt, hebbet wi us dacht, wi willt op disse Wiese tominnst to de Lüe kamen. Un so versöket wi dat vandage mit heel vull Technik hier in Meppen in't Jugendzentrum Jam un wi wünsket jo masse Pläseer. Fritz Reuter, den groten plattdüütsken Literaten, söög in de plattdüütske Spraak enen Eekboom. Ik will es de eersten beiden Strophen van sien Gedicht vörlesen. Ik weet enen Eekboom, de steiht an de See. De Noordstroom, de bruust in sien Knast. Stolt treckt he de mächtige Kroon in de Höh, so is dat al 1000 Johr west. Kien Minschenhand, de hett em plant. He reckt sik von Pommern bit Nederland. Ik weet enen Eekboom vull Knorren un vull Knest, op den fött kien Biel nich un Äxt. Sien Bork is so ruug un sien Holt is so fast, as wöör he mal bannt un behext. Nix hett em daan. He warrt noch stahn, wenn wedder mal 1000 von Johre vergahn. Un mien Gedicht op Fritz Reuter hett Platt. Steiht noch, de Eekboom, 1000 Johr, so strack ut depe Grund. Griep an de Bark, föhl druuske Tiet, spöör krosse Oort. Luster dat Knast, luer in de Kroon, sien Loof weet lieke Wöör. Rottert ok een of annern Toog, sien Holt is fast. Et schint, he greit weer dör. Ik mene, wenn man Gedichte schrifft, mutt man op elke Woort oppassen. In düt Gedicht von mi kummt dat Woort kolden Brand vör. Dat hett op Hoochdüütsch 'ne Krankheit, wenn die Gliedmaßen absterben. Wöör. Wenn Wöör blots Wöör bünt, nix bi sük hebbet, lose Tasken, fallt wi tüskendör. Wöör mööt ruken, Smack hebben, es Leven. Wöör klörig un gries, liek un scheef, es wi. Wöör luut un sinnig, Heet, koolt un warm, vull Leven. Wenn de Wöör blots Wöör blievet, kolden Brand hebbet, natte Schwefelsticken, fangt nix Füer. Rilke, en groten Lyriker, was sien Leven lang bang, dat de Mensken de Wöör nich sekür verstaht. Ik mag Rilkes Gedichte. „Und dann und wann ein weißer Elefant“. En Rilke. Ik waske Wöör mit allens, wat Beller in mi maalt hebbt. Ik waske Wöör mit allens, wat Leer in mi singt. Mien wasken Wöör will ik den witten Elefanten överdaun, de mitunner in mien Goorn steiht, deep in de Nacht, dat üm nich mehr früss. Oh, the leaves, they're falling from the trees, and the autumn sky is black and blue, and the rain is gently falling on the leaf-covered ground. Farewell, I love you so. The world is sadder without you. Without your smile that leads me to the light. And I think about you every time the sun goes down. Farewell, you're always in my heart. And we'll meet again one day not so far away. Till then, try to be a bit like you. Those lessons that I've learned from you for life. To be honest, to be patient, to be true. I remember every word that you said, know how to lead a better life. Farewell, some questions still remain. And I know it wasn't always easy to love me. Thank you for your confidence in me. Thank you for just everything that you did and you did not. Farewell, you grew up more than your three kids. And we'll meet again one day not so far away. Till then, try to be a bit like you. And we'll meet again one day not so far away. Till then, try to be a bit like you. Dat Leed hefft Tim för siene Bestmoder, för siene Oma, schreven, poor Maonte na ehren Dood. Mien Vertellskes hett Besfoors Hoot. Poor olle Wöör, de vörkaamt, even verklöört. Freepöstigt heißt unbeschwert. Stadig, starig, fest, stabil. Verhött, Gelassenheit. Verhall, Gefasstheit. Överjell, grotesk, verzerrt. Un schüün, schräg, komisch. Besfors Hout. De Hout was hüm veel to groot. He was nett 8 Johr oolt worrn, as he Besfors Hout kreeg. De Buur harr mit 70 en Slag kregen, harr sik in't Bedde leggt un was nich mehr opstahn. He möchte Besfor immer al geern lieden un besöchte üm in de eerste Tiet jede Weke. Seggen kunn sien Opa nix mehr. De Ogen leevden noch, man he leeg as doot in Bedde, rögde of un to den Kopp of geev en Luut van sük, womit man nich vull anfangen kunn. Dat dee üm bald stürig sehr. De anners so kurante, man nu stervenskranke Mann was nich sien Besfor, so as he hüm kennde. He dachte an de freepöstigte Tiet torügge. Ja, sien Opa harr he heller geern hatt. He föhlt, dat üm nix tostoten kunn, wenn Opa siene Hand hüllt of wenn he op siene Schullern seet. Besfor stünn stadig, starig in de Welt un wiesede so, dat man mitleven kunn. Vull proten mössten beide nich. Opa spöörde, wenn de Enkel bedücht was, un annersümme kunn de weer vernehmen, dat de Besfor üm verstünn. Mehr was meist nich nödig, den Jungen to beblieden. Beide güngen in ene Fohre, un Besfors Verhött fleide den lüttken Fent to un geev Struuv kegenöver de grote Welt. Nu harr dat den Anschien, dat de Welt doch wunnen harr. Sien Stöhn leeg dor, sä nix, rögde sik bolde nich mehr, föhlde sik koolt an un röök orig. Bangte överkööm üm. Dat lüttke Harte kielde in siene Bost. Op dat Schapp in de Kamer leeg de Sönndagshout. Fedora harr Besfor verklöört, so en Hout warrt Fedora nöömt. Opa harr meisttiet en Hout ophatt. Den Fedora dröög he apatt sünndages. Man güng gliekewall na't Veeh kieken, pröövde in de Meite de Dröögte van't Hei un sommertiets, of de Garvenbülte nich ümmeweiht weren. He nahm den Fedora in siene Hande, begreev sien Gesicht in den Hout un röök dor nich bloot sien Besfor. Mit eens kunn he de Wisken un Felde ruken, Besfors Deere un siene Hande. Dat Harte slöög sinniger. Wat anners von Besfor op üm övergahn was un wat he al Maonde harr missen mösst, de Verhött, de Stöhn un den Struuv, was op mal weer dor. De Bangte verflöög. Wenn he Besfor nu wisseweg besöchte, nahm he foorts den Hout un güng denn kegen den kranken Mann sitten. Of un an soog he den Röök von Opas Hout, un wat üm ümmedreven harr, kamm meisttiet drocke to Verhall. Anner Johr was Opa doot bleven, un he fröög de Öllern, of he Besfors Hout kriegen kunn. „Wat wullt du mit den ollen Hout, Kind?“, harr Mamme meent. Wat kunn de Lüttke dorop seggen? He keek Pappe an. De geev üm schüddekoppend den swattbrunen Hout un he schoof üm op dat Schapp in siene Kamer. Wenn de Nachte heel duuster un de Dage överjell schüün woren, haalde he sük meisttiet den Hout un röök un spöörde Besfor. Dat hülp, lehrde üm Stahn, egen Struuv to kriegen. Johr in, Johr ut geev Opa so wiederhen Stöhn. Dat wörd minner, je öller he wörd un sträviger he stünn, man leet över de hele Schooltiet nich ganz na. Ok as 't an 't Studeren güng, kamm de Fedora mit un hüng an 'n Haken över siene Döre. Wenn ümmetrocken word, tröck de Hoot mit. Dat Leven word üm mit de Tiet lüttker un he dö nu sülvens mit. Besfors Hande un Schullern weren nich mehr nödig, un wenn he den Hoot anpatt is verdröömt in de Hände höllt un sümmeleerde, dann harr Besfors Hoot ümhaalt. Dann seeg he sük manges as lüttken Fent op de Schullern von den ollen Mann över Felde lopen. Tiet dö, wat se deit. Tüsken Arbeit, Huus, siene Lüe, Frau, Dochter un Söhn verlöös sük de Fedora dorhen, wo all dat Warks, wat man nich mehr bruken un doch nich missen kann, henkummt un verwohrt warrt. „Wat is 'n dat för 'n Huut?“, fröög sien Enkelsöhn. He was op 'n Böhn ween un harr in de Kisten wöhlt. „Besfors Söndagshoot, der Sonntagshut meines Großvaters.“ Nadem he üm verklöörde, wo he vör över 50 Johr an den Fedora kamen was un üm sien Leven nich dragen harr, bestünn de Fent dorop, dat he üm üpsettede. Nu passte üm de Hoot. Buurskupp. Besfors Buree, meist 100 Veihpsat, in fief of sess Pande, för Wittweten, Haver, Brootroggen un Wisken mit Appel-, Beeren- un Kessebeerböme, Böken un Eken üm't Huus, twee Peere op Dele, op de Graupe 12 Kaie, seven, villichte acht Beester, dree, veer Kalver, fief Tuchten Biggen, Mutten un Beer, so wat 10 Löpers, bolde 30 Höhner mit Hahne, Hund un Katten. Besfors Buree kunnst bekieken, ruken, anlustern, föhlen. Vandage op de hele Stee kien een Deert. Monokultur. Besfor lang al doot. Op 'n Hümmelken güff et 'ne heel Masse Steengrafte. Vandage kann man de över de Strate der Megalithkultur besöken. Vör Dusende von Johren opsettet, ligget de Stene meisttiet noch an ehre Stee. Ok weer poor Wöör verklöört. Gesette, Generationen, Seppenböme, Ebereschen beziehungsweise Vogelbeere, Munin un Hugin is kien Platt, dat bünt de Raven von Odin. Un Vala schöll 'ne olle Druidin ween hebben bi de Germanen of Sachsen. Steengraft. Wiet mehr as 100 Gesette överduert. Groff dann Seppenböme un Fleer höjet de Dohnstee. Schoor Kreien in Barken, middenmang Munin un Hugin. In den Dwaskweg steiht deep de Sünne. Haviksgeroop. Wisseweg stuff Wind Bühlsand in Bente, Bessemheide un Brahm. Tüsken de Findlinge gluumt Vala. Ein ganz altes Stück aus dem hohen Norden mit dem Namen Herr Manneliek, ungefähr aus der Zeit der Steingräber. Poor Wöör op de Leevde, kann ja nich anners ween, of wat man dorvör hollt. Dör mien Kopp. Du büst dör mien Kopp weiht, hest Dören oprett un knallt, büst hier un dor hangen bleven. Du büst dör mien Kopp knallt. Scherven swömmt op klörig Water. Regenbogens hollt sük nich. Dör mien Kopp büst du trocken. Danz mi. Danz mi, ehr Leevde us verbleit. Danz mi, ehr de Leevde geiht. Sing mi, straak mi mit naken Lief, sing mi sachte Beller von Gauguin. Danz mi, dregg mi in lichte Drööm. Danz mi lechte Wege dör't Verdwell. Fleeg mi, hool mi bi Ahne weer. Fleeg mi över Möhlen von Quijote. Danz mi, ehr Leevde us verbleit. Danz mi, ehr de Leevde geiht. Driffst dör miene Dröme, bunt of wohr. Wöhlst dör miene Nachte, week un swoor. Dwierst dör miene Dage, blind of kloor. Jagst mit mi in'n Daak. Dat du mien Leevsten büst, dat du wall weetst, wo miene Nacht, miene Nacht, segg, wo du heetst. Kumm du ok jede Nacht, kumm du kloor heem. Vader slöppt, Mudder slöppt, ik slööp alleen. Klopp an de Kamerdöör, wacht an de Klink. Vader neet, Mudder meent, dat deit to weh. Kumm in de Morgenstund, kreiht de ole Hund. Leevste mi, leevste mi, denn musst du gahn. Jakob. Moi, dat du kummst, Wilm. Siene Hände grepen miene Hand, packeden faste tau un siene Ogen worren wiet un glinsterten. He freide sük. Ik hete Bernd un harr em in de letzten Maonte wisse elke Weke een of tweemal besöcht. Ik was vör dree Dage noch dor ween. Wilm was sien Broer un siet 5 Johr doot. Pappe, ik bün Bernd, dien Söhn. Kennst du mi nich? Mien Vader gluupde mi an, man sä nix. Ik hebbe nich vull Tiet vandage, mott glieks wieder un bün bloot op de Drockte even vörbikamen. Prumenmus van Mamme. Ik höll em dat Glas hen. Se is noch nich goot to passe, heff wieder en Last mit Knakenpiene. Wat vertellst du dor för 'n undögig Warks?, mennde he verdreetlik un nahm den Muus. Ik hebbe effen noch mit ehr Middag eten. Dor was se en Patt goot to passe. Ihr Vater ist heute ganz gut drauf. Seitdem er keine Uhr mehr hat, ist er ruhiger geworden, harr mi vörhen de Stationsleiterin seggt. Wo geiht et di süss, Pappe? Ik kann an un för sik nich klagen, man of un to hebb ik so'n orig Geföhl, is mi dusig to Moe. Ik weet opstunns ok nich, of ik vandage in Arbeit was of nich. Hebbt wi Gauensdag? Pappe, du büst siet 15 Johr Brente. Ik seek ut dat Fenster un överlegg, wo heel faken ik üm al versöcht harr to verklören, well un wor he was, un dat use Mamme ehren Jakob toleste nich mehr stüren harr kunnt un wi Kinner kien Platz harrn un kien Tiet, över Dag na üm to sehn. Wiet buten dreihden sük de Flögels von en Windpark. Ik entschloot mi, nix to seggen. Pappe harr dat Muusglas op sien Kleerschapp stellt, un as dat lööt, söchte he wat in dat Schapp. Fahren wir jetzt? Mit eens stünd ene Fro von so wat 70, 75 Johr in en roden Maanrock, de överall Placken harr un wiet apen hüng, in de Kamerdöre. Drunner dröög se en grönet un usseliget Nachthemd, blot en Pantuffel, de fröher witt ween was, an den linken Foot. De heel tuustigen Hore hüngen ehr in't Gesicht un de Ogen sprungen wehrig hen un verden. Fahren wir jetzt? Frau Heiken, hier sind Sie. Was machen Sie denn? So geht das nicht. En Mann in hellblauen Kittel, de wall för dat Verfleihen von de ollen Mensken hier tostännig was, tröök Frau Heiken sachte ut de Kamer un de Döre weer to. Wat bünt dat för orige Lüe in use Huus? Hest du de mitbrocht, Wilm? Un wor is opstunns mien Menske? Liesbeth harr mi dat doch seggen mösst, dat wi Besöök kregen. He lappde na de Döre, leet se aver to, stünd dorvör, räseneerde en Sett un dreihde sük sinnig weer na mi üm. Wor mag miene Joppe ween? Ik mene, dat ik noch na usen Naber mott, dat ik üm bi wat helpen schull. Man ik bün an un för sük heel möe. Laat mi es eerst en Settken resten. Pappe settede sik in en groten Sessel, den wi mit sien Schapp vör 6 Maonte von Huse mitnahmen harrn. Dat Bedde, de Disk un de beiden Stöhle weren von us nee kofft worrn. Du, Pappe, ik mott nu weer wieder, ik hebbe noch to doon. Is goot, Wilm, hool di wat. He wull mi de Hand geven, lööt se denn aver weer daalsacken un keek för 'n Ogenblick dör mi dör. Du büst doch faken bi'n Football un mien Öllsten, use Bernd, speelt dor ok allewisseweg mit. Wenn du den tröffst, segge üm, dat wi eisgrell op üm weren, dat he us nödig mal weer to besöken harr. Dat leste Mal harr ik vör 29 Johr speelt. Pappe was weer opstahn un gooide mit siene Hande. Wat den Kröchenkeerl wall infüllt, siene Öllern to vergeten. Wi hebbet üm al Maonte nich mehr sehn. Segge üm man, dat ik üm dat nich ut de Moe trocken harr. Sien Gesicht was root anlöppt, he dreihde sük batz üm. Dat dö sehr. Man ik sä nix, wull nich, kunn nich gegenhollen. Wat harr dat holpen? Ännert? Hett ik üm noch mal vertellen schullt, dat he in de fleten Johre immer unrastiger worrn, toleste immer weer so ut Huse lappt was un kien ene wat mitkregen harr, meist ohne Joppe, eenmal bloot in Hamd un Unnerbüxe, dat wi üm denn Stunnen söcht harrn, dat he us un sük sülvst denn manges nich mehr kennde un nich mit na Huus wull, so dat wi vör 6 Maonte kien Utweg mehr wüssten un üm hier hen doon müssten. Apatt heel Glück hatt harrn, dat en Platz free was. Dat harr he domals al nich insehn kunnt, wo schull he dat nu begriepen? Ik stünn weer vör't Fenster un seeg de Windmöhlenflögel sük dreihen. Ik make di den Fernseher an, Vader, gliek gifft et Avendeten. Et duurde en bitken, ik funn nich foorts den passenden Kanaal. Pappe seeg geern wat över Dere. He harr sük in de Tüskentiet weer in den Sessel settet. Well bün I denn? Hebbt I den Apparat weer heel maket? Döögt de denn nich mehr? De Fernseher namm em nu ganz in. Sünner wieder wat to seggen, güng ik stillekens ut de Kamer. As ik de Kamerdöre achter mi totrocken harr, kunn ik de Klinke eerst nich loslaten, höll se so faste, dat et na 'ne Tiet sehr dö. Dulligkeit wull miene Medeliede freten. Ik sloot de Ogen un seeg mi, sessjöhrig, op Pappes Schoot sitten. Op den Weg na buten nöhm ik mi vör, token Weke weer to kamen. Un denn schöll et je ok gebören, dat de Leevde weer gaht. Vörgang. Smöje fallst du ut mien Kopp. Nich gau drock, man egal weg. Es Wind dör Röggen löppt. Wulkenscharen över de Eer. Sinnig, man nich to hollen, gahst du strieken. Nachens. Us blaue Mahne lang al root, röhrt un spüttert gele Steerns. Ik griep strangfaste Wöör, verstopp mien Dacht in swatten Nevel, loop wiet in deep opene Bäder. Man alltiet finnt dat Brüllen mi, rett op un legg mi weer kegen di. Laken danzt dann dör de Kamer, wat ik mal kennde. Gluumlachert. Mitüm. Ik hebbe di sehn, mitüm. Ik höörde jau müstern. Man et beseerde nich. Ik hebbe di lachern höört, mitüm. Ik söög siene Hand op di. Man et piende nich. Du, so lecht un licht dörüm, kunn ik di Nojet anböten. Dat dö sehr. Gröönoget Wicht. Is beter, wenn du geihst, gröönoget Wicht. Du kickst mi Wärmte in de Huut. Dien Smusterlachern buckert in mien Blaut, danzest in mien Kopp, gröönoget Wicht. Tau licht dien Trää, dien Wöör hebbt noch kien Beven, kien Leven steiht in dien Gesicht, gröönoget Wicht. Beter, du geihst. wat ik noch even vertellen wull. Vör en poor Maonte was ik mit Auto wieder weg ünnerwegens. Över de Autobahn. Meest maak ik na 2, 3 Stunnen en lüttken Verhall. Bene verdrehen, ut de Büxe, Köppken Koffe un gau wieder. An den Dag möss ik noch en ganz Enne föhren un bün drocke in de Raststee un de Treppe daal na't Klo. Musst ja vandage allens betahlen. 70 Cent insmieten, denn lett dat Dreigatt di dör un et güff en Zedel, en Bon, de tellt baven an de Kasse för 50 Cent, wenn du wat köffst. Man dat kenn ji wisse alle sülvst. Tüsken de Lokusrüme seet en swattbruun Fraumensk, wall för't Schiermaken taustännig, kegen ehr op en lüttken Disk en Schölke mit wat Klötergeld. As ik vör dat Pinkelbecken stünd, de Büxe noch nich es ganz apen, löchtede mit eens stump vör mi baven in de Keramik en lüttken Bildschirm op. Vandage seggt man Display. Dor stünd: „Sie können auch diesen Laptop mit einer Hand bedienen.“ Un denn lööp en lüttken Film över en ne'en Computer af. As ik mi denn weer an mien Geschäft hollen wull, bööd mi dat Ding Koffe an. Eine wunderbar zarte Crema. Man kunn dat Aroma bolde ruken. Dorna schull man för arme Lüe in Afrika Geld överwiesen. Man ik kunn de Banknummer nich opschrieven, harr nett kien Stift bi de Hand. En Sett wieder wören Biketräger för't Auto anprieset. „Vorne sind Sie ja gut ausgestattet, aber hinten?“ Dorna geev et Reklame för Pillen för Mensken, de't suer fallt, ehr Water to hollen, of alle wisse Week op't Klo mööt. Nich uttodenken, de harrn denn ok noch elke Mal dat Pläseer mit düt Keramikkino. Achterna söchte dat Militär ok wall Lüe hier in't Pissoir. Kiek, un denn wören Heetwüskes wieset, de baven in de Raststee to kopen weren. Segen heller lecker ut mit Moster un Tüffelslaat. Keerl, wat doch för quattoorige Mamörgen. Ik kööm to Vernüll, as de Töteree weer mit den Laptop anfüng. Mit mien Warks was ik apatt lang al ferrig un stünd mit apen Büxe vör den lüttken Fernseher. As ik de Treppe weer hoochkööm, harr ik dat Schiermakerfraumensk den 50-Cent-Bon spendeert, Koffe hebb ik dütmal nich drunken un na Wüskes was mi ok nich. Sommerdag. Dopp Koffe, Zigarello, Leeggang. In Kegendisk klövergröne Ogen, in rootmeske Hoore. Fingers fleget alemantau över ehr iPhone. Een Disk wieder, sludder Trainingsbüxe, protet mit sük sümmes, halfvull Beerglas, verschaalt, op sien T-Shirt: Carpe diem. Gedanken dwiert. Malisas Danz. Danze, Malisa, dreih di in'n Kring. Danz doch, Malisa, in dien egen Welt. Danz in den Goorn, den du di 12-jöhrig maalt hest, in de Bleite un Blöör ut Waterfarve. Danz de Wiesen ut diene Kinnertiet, lichtet Geluud un soren Klang. Danz doch, Malisa, noch ruusket de roe Wien. En ollen Text över en jung Wicht mit en poor olle Wöör un poor ne'e Wöör. Eastpak, Rucksack, op Plattdüütsch was dat en Reisack, aver de hett vandage of domals Eastpak Un Walkman kennt vandage villicht ok kien een mehr. Müsst ik an un för sik nee schrieven mit iPhone of so. Weghöört, auf Hochdeutsch schützen, verstecken. Un Schuul is ein klattriger Unterstand, Schutz. Iestbeck. Utkielde Dröme na. Bleket Gesicht in düstere Hoor, Mascara-Ogen, wiet apenrett, dat nix indringet. Den Walkman op luuteste, biskens Qualm, heller veel Deo, dusacht. Dat bitken Egen, den Seelenklatten, weghöört, deep unnen in Iestbeck. Klatterkenschuul för ale un allet, wat frett. Ok Dröme. Wehr. Brandwehr bi us. Heff lange gluert. Finnt weer torecht un richt sük in. Treckt weer dör Straten. Slagg weer op't Plaaster, dusacht de Köpp. Mensken jaget weer Mensken. Hoge Tiet för Angst. Weer mött kienene. Weer fleget Stene. Weer bött de Mob. Is't weer to Huus? Smart Cooling 21. Mien Flegenschapp protet mit mi. Siet verleden Maonte röppt he mi dorto ok noch op mien Handy an. In miene Kinnertiet stünn bi use dat Flegenschapp in Keller. So'n ollet klattriget Kaste mit 'ne Döre ut ganz fienen Draht op en Holtrahmen, dat dor kiene Flegen in kunnen. Dor stünn denn en Stück Botter in, en Pott Smant of so'n Warks, wat koolt blieven mösste, üm sük to hollen. Laterhen, as miene Öllern mit de Tiet gahn wullen, kööm för dat Flegenschapp en Kühlschrank in de Köke. Dorför güff et kien Woort op Platt. Köhlschapp passt na mien Menen nich so recht un höört sik ok leep an. Man so'n Koltholler heff vandage jederene, un dat is ok ja heller goot Spill. Dat Beer is alltiet moi koolt, un wenn bi't Eten denn doch mal wat överblifft, hollt sük dat ok en poor Dage länger as tovörn in dat Flegenschapp. Nu is mi vör 3, 4 Maonte mien Kühlschrank stücken gahn. Word nich mehr koolt. Kunnst dat Beer nich drinken. Mien Naber, de vördüssen mal Elektriker lehrt heff, mende: De is ja bolde 40 Johr oolt. Den maket di kien ene hele. Koop di 'n ne'en. Un dat hebb ik ok daan. Nich in den lüttken Klöterladen hier in Dörp, ik hebbe mi in so'n groot Koophuus extra för Elektrowarks in de Stadt beraden laten, un de Vent dor, den jungen Elektrokoopmann of wat he was, heff mi den neesten neemoodsken Smart Cooling 21 verköfft. Mit dat Ding weer ik för de token 20 Johr op den neesten Stand von de Technik, mende he. Un wenn wat nich in Order was, rööp dat Technikwunner sümmers den Service. Dat löppt vandage allens över WLAN, so as mien Computer. Un de 1500 Euro kunn ik över 10 Johr ofdregen. Dat kost mi nich es 15 Euro in de Maand. Un de Cooling 21 seeg ok heller moi ut un wöör mi brocht, op- un instellt. Hebb ik köfft. Kiek, un denn kunn ik beleven, dat düsse Smart Cooling 21 nich bloot Beer, Botter, Fleesch un Warks köhlt, dat Ding kann sümmers denken un even ok proten un verstaht mi. Nich op Platt, man op Hoochdüütsch. Nadem de Keerls, de de Box levert un programmeert harren, weer weg weren un ik denn de Schappdöre von den Smart Cooling 21 apen möök, verfehrde ik mi bedarig. „Willkommen, Wilm“, sä dat Ding, of sä he, mutt ik ja woll seggen, un mende, dat ik nu mien Kraam in de Fäcker doon kunn un fröög mi, wo koolt he weren schull. Dat is ja nu kien Hexenwarks. Buten an de Siete is en Luutspreker un binnen in't Eierfack ok en Mikrofon inbaut. Man in'n eersten Ogenblick versettest du di heller, wenn di so'n Schapp anprotet, un ohne to överleggen sä ik: „7 Graad.“ „Eingabe nicht verstanden, bitte wiederholen“, mende dat Eierfack. In Hoochdüütsch verstünd he mi denn, man et was goot, dat mi kien ene sehn heff, as ik so mit de Eier an Proten was. In de eerste Weke hebb ik mit den Cooling 21 nich mehr groot protet. Tweemal hebb ik op sien „Willkommen, Wilm“ noch „Moin“ seggt, man ik vernömm drocke, dat he nich proothaftig was. Cooling 21 vertellde alltied, wo koolt he was, un fröög alltied, of ik wat ännern wull. Word op Duer wat dröge, man kunn sik mit offinnen. Maandages drop, na en eiskdöstigen Daterdag, vertellde Cooling 21, dat miene Beerflasken minner worrn warren un of he online wat nakopen schull. Düveldereie, wo kunn he dat weten? Ik höll dat Handbook, dat ik al in de Tunne smeten harr, un funn, dat mien Technikwunner binnen twee Fritz-Cams heff. Dat bünt lüttke Kameras, de ok düsse swatt-witten Streke lesen köönt, de an de Kasse oflesen weert, bevör man betahlen mutt. Barcode, seggt man dorto. Un würklik, ene sitt in de Döre, liek över de Fuselflaske, un de annere schüün unner't Iesfack. Un so verglieket he Dag för Dag, wat in de Fäcker liggt un in de Döre steiht. Op de Wiese höört mien origen Cooling 21 sien egen Ingedöönte. Apatt dree Dage later wohrschaode he mi, dat de Melk oflopen was. De weer negen Dage nich beweget worrn. Un den Salatkopp kunnst na siene Software ok nich mehr bruken, de Blöör harrn brune Placken. So is alle Dage wat. Kiek, un wenn he mi op so wat henwiesen deit, kann ik dat so belaten, sümmers nakopen, of 21 maket dat över en Online-Shop. Nett so, wenn he meent, dat de Kees wieder na unnen packet weern mösste, of dat mal weer schier maket weern schull. Harr ik mi apatt goot an gewöhnen kunnt. Un wenn ik mit well proten wull, möök ik de Schappdöre op. Heller moi Spill. Man denn is mi vör en poor Weken wat malöört. Mien 21 harr en nee Update kregen un fröög mi smorgens na miene Handynummer. Ik was noch nich ganz wacker un sä de Tallen drömelig op. So'n Misslag. Nu röppt mi dat verdullte Deert alle wisse Weg an. Ik höve de Döre von den Smart Cooling 21 gor nich eerst apen to maken. Mien Handy brummet al, wenn ik smorgens op Klo sitte, Un alltied noch, wenn ik 's avends al in Bedde ligge. Düvel de Reie. Dat Handbook hebb ik vörielig weer in de Tunne smeten. Mien Naber kennt sik mit de neemoodsken Elektronik nich so ut un dat Koophuus hett verleden Maonte dicht maket. Dat stuurske Angeraupe un Angebrumme verdreitet un weert mi schier to lie. Man wenn ik em nu den Stecker utluke, mutt ik mi för't Eerste en Flegenschapp tümmern. Un mi bangt ok, dat dat nich helpet. Smart Cooling 21 röppt mi wisse wieder een an. Ut Cyberspace. Vertell mi, Mame, wo dat Leven geiht. Vertell mi, Mame, an mi, wat steiht, wat fleit. Well heff dich so stadig maket? Hest du nooit flegen wullt? Ik dreev mi hoog, de Flögels brennt. Finn nich, was untell. De ene Dag is för mi weg. Ik kann nich över Feld. Verklör mi, Moder, wo dien Leven höllt. Verklör mi, Moder, segg mi, wat wüllt, wat güllt. Diene Hand heff alltied höört, man dien Hert ok manges fröst. Mien Dagwerk weert mi, ducht mi dall, de Farven smeert in'n Gries. De Dröme freset Nacht um Nacht. Vertell mi, Mame, wees, wat weit, wat steiht. Vertell mi, Mame, dat ut mien Leven geiht. Weckern wull nich es mal flegen. Sümmers ganz allennig hooch. Is gefährlich, aver man kann vull sehn. Ikarus. Laat mi flegen. Mi is klörig, mi is licht. Laat mi flegen, holl mi nich. Laat mi flegen, fern un wass genaug, laat mi flegen, Ikarus, driff hooch. Laat mi fallen. Mi is duuster, mi is swoor. Laat mi fallen, deep is kloor. Laat mi fallen, Daedalus, kien Noot. Laat mi fallen, Middelmaat is doot. Laat mi flegen, mi is luftig, mi is wiet. Laat mi flegen, nu is Tiet. Ik hebbe vörhen al dat Steengraft vörlesen. Düssen Text hett Findling. Findlinge wasset ok in mi, swoor, oolt un faste. Un Bühlsand löppt dör mien Geriemsel. Man hier to Huus? Groff denn röppt in mien Röke, scheef, druusk un darrig. Un disse Himmel hangt in mien Kopp. Man hier to Huus? Ik finn mi nich unner de Böme, tüsken de Stene, in disse Eer. Allens is verschaten. Mien Tohuus. Wo ik mien Hoot ophangen kann, warrt mien Tohuus. Wor Mensken Leven fiert, hang ik mien Hoot hen. Ik bün möe, dat Lüe verwachtet von mi. Wor Mensken tolustert, ok mi, schöll mien Tohuus ween. 't Löppt mi so kegen, to seggen, wat een hören will. Swiegen, wenn ik proten wullte. Mien hele Warks in een Reisack gah ik los. Wor mien Hoot hangen dröff, schöll mien Tohuus ween. Bliev ik över Nacht. Wor ik mien Hoot hen hange, warrt mien Tohuus. Dootwachten. Se harr noch wachten schullt. Lena weer in goot veerte Maonte 60 worrn. Ik meene, so lange harr se doch noch töven kunnt. Von een op den annern Dag was Lena inlevert worrn un heff mi von Bedde ut anröppt, ik schull batz kamen. Ene Versöök seht wi us dree, veer Mal in't Johr, wenn't hoochkummt. Lang al keen Tiet för grote Visite mehr. Jedereen heff sien egen bitken Leven, sien egen quastigen Alldag. Karzinom, sä se, as ik in de Krankenkamer stünd. De Dokters menden, dat hele Lief sitt stief vull, överall Metastasen, nix mehr to maken, duert nich mehr lange. Un denn hebbt wi op ehren Dood wachtet. 6 Weken. Wecker kann licht wachten, Töven fallt stuur. Noch leper, wenn du op wat wachtest, wat gor nich gebören schöll. Wachten, dat dat Wachten een Enne nümmt. Düvelskring. Töven, dat de Dag kummt, dat et wiedergeiht. Töven op Naricht, dat et nich wiedergeiht. Töven, dat dat Leven utlöppt. Wachten op Godot. Lena mit nietske Buukspiene, wi beide mit nootske Koppkellen. Wat deit man, wenn de Tiet duert? Wat deit man, wenn man nix deit? Ik roke, Lena rokde, un wat hebbet wi roket. Von Bedde na buten, ene Dampen. Von buten na Bedde un weer torügge. Faken dree Mal in ene Stunde. Mit of ohne Rullstohl, nett as Lena drup was. Rauchen kann tödlich sein. Quetkereie, dat kann mi nu woll nich mehr groot ankamen. Wat deit man, wenn man tohope nix deit? Proten un beproten. Man so'n minn Menskenleve is drocke Ofsehn. So vull gifft nich to bedenken. Wenn eine geiht, löppt sik de Welt von sülvst weer torachte. Ok dat Anehrgen för dat Begräffnis stünd na 2 Weken al dreemal un was nett so faken ümmestött worrn. Schöll kamen, as't kummt. Wat deit man tohope, wenn de Tiet duert? Sümmeleren. Wat weer dor nich allens geböört, wenn dat un dat nich geböört weer? Un wat dö man dann nich noch allens? Of was et nich ok so goot, as et was un is? Bi so wat kummst du gau in't Dameln un weetst dann bolde gor nich mehr, weckern of wat du büst. Tolest hebbt wi us föhlt as Estragon un Wladimir bi Beckett. Wi harrn dat Stück fröher tohope ansehn. Man use Speeldele was lüttker un wi keken us sülvst to. Un dann bünt wi opstahn un togange gahn. Nee, lopen kunn Lena do al nich mehr, man wi hebbt in use Kinnertiet weer Ball speelt. Tohope noch eenmal op de grote Müre in China seten un mit vull Pläseer olle Leder sungen. Bloot ut Oorigkeit bünt wi noch mal olle Wege op'n Hümmelken nalöppt un weer in uttagete Kinnerböker kropen. Wi hebbt lachet, dat Lena Tranen över de Leier flickerten. Mit Alexei hebbt wi us in Leningrad wat vermaket un Lena vertellde neckske Döönkes ut ehre Lehrtiet. De Dokters un Süsters keken neilik, wenn use Pläseer to spektakelig word. Man wi höörden dann dat Seißenhoren von den Gevatter nich mehr. In use hele Leven hebbt wi nich so faken in't Fotoalbum keken, dat hülp bald darig bi't Torüggedenken. Een Dag bünt alle Katten, de Lena hatt heff, in de Krankenkamer ween, un annermal legen wi beide weer op en Heibullen in mien Beskenhuus un kunnen de Peere un Kaie ruken. Heller pläseerlik wassen de Namiddage, an denn wi mit use Öllern an Kökendisk seten un över Gott un de Welt, Leven un Dood streveden. Alltied setteten sük Mensken dorto, de wi kennt of lesen harren. Manges was de Krankenkamer vull to lüttket för all de Lüe in use Köppe. To de Tiet hebb ik mi op jeden Besöök bi Lena freiet. Bi us is nich alltied Pohei un Pohee ween, man use Mitnanner harr middewiele lichten Klang un fiene Klöör kregen. Un dann is se hengahn. Man düt Schüpp nehm ik nu. Vermake di wat. Bedrövet geern harr ik wieder wachtet mit Lena. Bluesdage. Wenn mi de swore Maut in bluse Dage dwellen lett, dann söök mi nich. Laat mi denn blues un mi den flauen Blues. Un wenn de doe Mann mi över't swatte Water dregg, röög mi nich an. Laat mi denn blues un mi den natten Blues. Wenn mi Erlkönige dör blauen Nevel drievt un jaagt, griep nich na mi. Laat mi denn blues un mi den fahlen Blues. Mamme Blues. Den Text hat Tim vorhin schon einmal gespielt. Mamme Blues. Vertell mi, Mamme, wo dat Leven geiht. Vertell mi, Mamme, rah mi, wat steiht, wat fleit. Well heff di so stadig maket? Hest du nooit flegen wullt? Ik driev nich hooch, de Flögels brannt, finn nich, wat unnen tellt. De Eer löppt dages vör mi weg, ik kann nich över Feld. Verklöör mi, Mauder, wo dien Leven hüllt. Verklöör mi, Mauder, segg mi, wat füllt, wat güllt. Diene Hand heff alltied höiet, man dien Hart ok manges fröös. Mien Dagwark wehrt mi, duukt mi daal, de Farven smeert in't Gries, de Dröme freset Nacht un Nacht, mien gröne Mahne kiest. Vertell mi, Mamme, wies, wat fleit, wat steiht. Vertell mi, Mamme, dat ok mien Leven geiht. Wenn de Wind dör de Bööm weiht un Gras nich mehr wassen deit un geel al warrt, denn kummt bald de Tiet, verstahn, man wat fehlt jeit, wo lang schon kien Koorn mehr steiht un Mehl al warrt, denn is bald so wiet, dat de Dag körter warrt un de Nacht, de duert lang. Un de Kinner vun Naber, de warrt in'n Düüstern bang. Wenn et regent vun Reetdack dröppt, mien Söhn buten gau löppt, sünst warrt he natt, denn knurrt binnen de Katt. Wenn de Wind dreiht, vun Noord weiht un Regen in de Finster neiht, de Schieven dor rennt, denn föhl ik mi woll. Wenn dat Füer in'n Kamin brennt un jeder di bi'n Vörnaam nennt, wiel he di kennt, denn is uns Huus vull. Denn de Naber sünd düsse Tiet ok nich geern alleen. Un de Teepunsch an't Füer maakt de Wedder wedder schöön. Wenn de Bläder sik bruun farvt un Water steiht in de Graaf, denn warrt dat Harvst op uns Fresenhoff. Denn warrt dat Harvst op uns Fresenhoff. Kiek, un denn güff et ja nich bloot de Leevde un Dood un oordige Mensken, över de of de man schrieven kann. Et güff ja ok noch oordige egene Lüe. Eerst noch en poor olle Wöör. Drüke is en ollen plattdüütschen Naam, en Koseform von Gertrud. Koseform, Drüke. Keev kummt von kieven, schimpfen. Behamelt, kleinlaut. Spoot, Eile. Un villicht noch Paasken, altes Wort für Ostern. Dat Beld. Anna was na ehr Studium in de Stadt trocken. In't Huse was et nu wat sinniger worrn. Alle poor Weken kamm se wall op Besöök un vertellde pleseerlik von ehr nee Leven un von all de Lüe, de se dor traffde, man ok dat word mit de Tiet minner. As Toon 60 word, brochte se üm dorto en Beld mit, en aufstrebender Künstler harr dat maalt, den se op ene Vernissage of so kennenlehrt harr. Toon un siene Drüke kunnen mit dat Beld apatt rein gor nix anfangen. Seen dat aver nich. Se wullen Anna nich verdreten, denn de was sümmers nietske von dat Kunstwerk övertüget. Toon harr kien Verstand von Kunst un Drüke kunn doröver ok nich mitproten. Man ganz torüggehollen güng ok nich. Ik kann dor nix op sehn. Wat schöll dat denn nu wiesen?, fröög Toon. Anna verklöörde, dat weer abstrakt. Dat wull so gor nix dorstellen. Elke un een kunn sik sümmers wat vörstellen, sük in dat Beld tüsken de Farven denken. Dat Beld wull Anstoot geven, de Lüe bewegen. Kiek, mehr kunn Toon dorop nich seggen. Farve harr dat Beld ja, dat kunn ok Toon nich anners sehn. 'Ne hele Masse Pinselstreke of Stremels, mal gröön un mal root, kegenanner un en poor dwarsk, süss nix. Alle sludderig henkleit, so dat se inanner löpen. Of un an en poor lüttke swatte Strevels dortüsken keidelt. Leip, so dachte Toon, dat överall Farvdroppen andröget weren, Nesen, de denn entstünnen, wenn man nich sekür streek. So harr he dat nich lehrt. Un wo was dat mit en Rahmen? So'n Beld dröffde kien Rahmen hebben. So was et nich beknepen, kunn sik över sik sümmers rut utfleien, de ganze Wand, den ganzen Ruum innehmen un Atmosphäre schaffen, verklöörde Anna. Süh, dat Beld kummt över't Sofa. Drüke kunn sücke Sätze seggen, dat Toon foort wüsste, dorgegen bruukst du gor nich wat to seggen, dat werd so maket. Un so kamm dat ok. In de beste Stove hüng över't Sofa en Blaumenbeld. Nix Besünners, man moi antokieken un et passde to de ganze Inrichtung. Se harrn dat Bild köfft, as Toons Öllern starven weren. To de Tiet stünnen noch de Scheppe, Disk un Stöhle von de Bestöllern in de Stove, un över't Sofa hüng ene Landskupp mit Wisken un Berge un enen baldarigen güldenen Rahmen. Drüke mende domals, dat allangs allens nödig nee möst harr, un dat mende Toon denn ok. Un so was dat Blaumenbeld an de Wand kamen un word nu weer gegen dat bunte Malöör, wo Toon dat ne'e Beld stiekum för sük nöömde, uttuusket. Dat güng drock. Sünner Rahmen hüllt de olle Nagel noch, bitken na Oge utrichtet, pass. Nix passede. As Anna 14 Dage later weer kamm, geev Pohei. Wo man dat Beld denn över Kopp henhangen kunn! Dat möök dat ganze Kunstwark to Schande. Se harrn ja gor kien Verstand. Nu man sinnig an mit Jan un Grete, sä Toon un dreihde dat Beld üm. He harr meent, dat de Farvnesen na unnen höörden, so weren de ja woll ok entstahn. Dat was extra so dacht, keev Anna, dat schull gegen de Schwerkraft des Lebens wiesen, gegen allens, wat rünnertreck. Un so un so harr man sehn kunnt, wo unnen is, dor stünnen de Initialen von den Künstler, de beiden lüttken Bookstaven in Swatt. Toon keek behammelt. He harr de Bookstaven to de annern lüttken swatten Striepen rekent, de över 't hele bunte Malöör verkleidet weren. Goot. Nu hüng dat Beld sekür un Anna kreeg sük ok weer in. De tokamen Weken weren heel verhollener. De annern beiden Kinner seen ok nich vull to dat Kunstwark, as se op Besöök weren. Jan Bernd mende, et was nich sien Gesmack, man dat Blaumenbeld harr he ok nich lieden kunnt. Niklas sä liekut, dat moderne Kunst nich to siene Öllern passen dö. Toon kunn mit dat Beld wiederhen nix anfangen. Et stadde üm jedes Mal in't Oge, wenn he dat bunte Malöör to sehn kreeg. Man wenn Drüke un he op't Sofa seten un Fernseh keken, vergeet he faken dat Kunstwark. Dat kunn sük denn ganz allennig utfleien, den Ruum innehmen un Atmosphäre maken, so veel as et wull. Toon kreeg dorvan nix mit. Allens was halfwegs goot. Man denn kamm Toon mit sien bunte Malöör inpatt weer op den Damel. He harr Middagsslaap hollen wullt un dorvan harr üm so 'ne verdüvelte, unoorge Gattflege afhollen. Harr sük alltiet op siene Nese, op siene Hande settet. Üm leste harr Toon vernienig de Zeitung oprullt un na dat Deert slaan. Patsch, troffet. Düvelderee. De Flege was doot. Ja, man en dicken, smergen Placken, man midden in't Bild un op een von de Farvnesen. Gottsbedrövet, wat nu? Dat gööf wiss en Schafuter. Wo kaam ik mit dat Spill nu torachte? Toon höll sük en natten Lappen un tubberde den Flegenplacken ganz sinnig of. Dat hülp en bitken, man he mösste denn doch sachte wrieven. So was ok de Farvnese weg, as de Steer weer so goot as schier was. Ampatt, he was tofree. Avends stünn Toon mit Drüke in de Stove un he wull weten, of se wall wat markede. He wiesede op dat Beld. Hest du di mit dat Kunstwark offunnen? Du schullst di mit dat Beld offinnen, Toon. Dat heff Anna di schonken un dorümme bliff et hangen. Kiek der nich wisseweg op, do ik ok nich. So was dat also. Poor Dage later was Anna op Besöök. Ok bi ehr wull Toon pröven, of siene Restauration opfüllt. Maalt dien Künstler noch?, fröög he achtergahns un wiesde es bi Drüke op dat Beld. So wat Buntes was nix mehr för üm, sä Anna. He möket nu abstrahierende Fotos in Swatt-Witt. Dat weer vull existenzieller. Dat ok noch, dachte Toon un wull sük sien tauken Geburtsdag lever nich utmalen. Harvst. Toon was op de Kermste ween, harr vull Pleseer op den lüttken Veehmarket hatt un harr en poor Beer drunken. He was nich duun, as he in Huus kamm, man hellerbest tofree. Drüke was mit dat Fraulüvolk ut de Naberskupp togange un Toon wull sik in de Stove en Sett op Sofa leggen. O ja, dat bunte Malöör, sä he, as he dat Bild seeg, di lopet wieder an de Nesen. Achterna wüsste Toon ok nich, wat üm reen harr. Tominnsten harr he sük en Dook haalt un ohne Spoot mit Spütter alle Farvnesen, ene na de annere, fein un akkurat belieket. Sien Wark liekede Toon to un he slööp in. As Drüke üm wecker möök, was üm wat orig to. Man et scheen, as harr se nix von sien Utbetern vernahmen, un Toon sä ok nix. Ok as Anna un de annern beiden Kinner Wiehnachten dor weren un se de Dage meist in de besten Stove seten, füll kieneen wat op. An un för sik was Toon heller stolt, dat he de Farvnesen so schier slichtet harrn kunn. Man he dröff ja kieneen wat seggen. Heller spietlik. Anna vertellde von ehren ne'en Fründ, de experimentelle Musik möök. Un Toon harr dat Geföhl, dat he de eenzige was, de dat bunte Malöör noch wohrnöhm. Üm Paasken kreeg Drüke alltied dat grote Schiermaken. Düt Johr kamm se eerst na't Fest dorto, denn dat leeg al froh in'n März. Dat Huus mösste, so meende Drüke, von baven bit unnen schrubbet weern, eenmal in't Johr was dat nödig. Se leeg in de Stove op de Knee un wienerde nett dat Parkett, as se kegen de Standlüchte kamm. De füll ümme an dat Beld un redde 'ne grote Klinke in de Lienwand. Drüke word kriedewitt un de Tranen kammen ehr in de Ogen. Wo kunn mi dat gebören? Dat Beld is heel verneelt, wenn Anna dat süht. Se was eisklabeit. Toon wull sien Menske beruhigen, sä, dat he sük wat infallen laten wull, dat kunn wisse klevet weern mit en Stück Lienwand von achtern vörsettet of so. Was ja nu mal malöört, kregen se wall weer hen. Anna mösste nix mitkriegen. Toon nöhm dat Beld von de Wand un nu seeg man de lichte Stee, wo 't hangen harr. Dat kunn ja so nich blieven. De beiden weren drocke enig, dat dat olle Blaumenbeld tominnst so lange weer dorhen mösste, as Toon dat Kunstwark noch nich weer richtet harr. Wo dat so is. Toon stellde dat bunte Malöör eerstmal bisiet un vergeet et denn. De Klinke bleev Klinke, un dat ne'e olle Beld harr ja vördissen al goot över 't Sofa passet. Man denn stünd Anna mit eens vör de Dören. Se was op en Sprung un wull blot en poor olle Fotos ut Kinnertieden halen. Se mösste ok foort wieder. De Schachtel mit de Fotos weren doch in den Stovenschapp. Un batz was se ene Döre wieder. Toon un Drüke keken sük betreden an. In de Stove hüngen de Blaumen. Dat Kunstwark stünd in de Klüterkamer. Un Anna kamm gor nich weer ut de Stove. Dat Beste is, wi vertellt ehr sekür, wo dat was, mende Toon. Un Drüke was inverstahn. Du, Anna, Toon nöhm allen Moot tohope, as siene Dochter weer ut de Stove kamm. Ik hebbe de Fotos nich foort funnen, nu mutt ik drocke wieder. In 3 Weken kaam ik weer. Ok 3 Weken löter vernamm Anna nich, dat över 't Sofa weer dat Blaumenbeld hüng. Toon un Drüke harrn mit ehr extra in de Stave in de ollen Kinnerfotos kraamt, sük torechtegleggt, wo se ehr beliek teken wullen, wat geböört was. Man Anna füllt nix op. Un ehre Öllern löten et dorbi. Dat bunte Malöör von den aufstrebenden Künstler heff et middewiele ganz na baven op 'n Böhlen schaffet un warrt unnen nargens nich misset. To Toons Geburtsdag harr Anna kien Tiet. Auf einer regennassen Straße, tief nachts um halb 4, mal ich 'n Smiley auf die Fensterscheibe und träume mich zu dir. 'Ne andere Nacht, 'ne andere Stadt und hinter Milchglas liegt die Welt. Und ich bin drin und auf'm Heimweg zu dem, was wirklich zählt. Und ich singe meine Lieder im grellen Neonschein. Und wenn das Licht dann ausgeht, komm ich heim. Das letzte Bier ist leer, die letzten Noten sind verklungen. Und obwohl du so weit weg bist, hab ich nur für dich gesungen. Pack die Gitarre in mein Auto, noch 2 Stunden bis zu dir. Vielen Dank, macht's gut, war schön bei euch und jetzt nichts wie weg von hier. Und ich singe meine Lieder im grellen Neonschein. Wenn das Licht dann ausgeht, komm ich heim. Und ich singe meine Lieder im grellen Neonschein. Und wenn das Licht dann ausgeht, komm ich heim. Und ich singe meine Lieder im grellen Neonschein. Und wenn das Licht dann ausgeht, komm ich heim. Und ich singe meine Lieder im grellen Neonschein. Wenn das Licht dann ausgeht, komm ich heim. Und ich singe meine Lieder im grellen Neonschein. Und wenn das Licht dann aus ist, komm ich heim, komm ich heim. Wi bedanket us bi jo för joe Tiet. Wenn tofallen is, köönt ji von vörne kieken un lustern, of ji laadt us sülms in. Munter hollen.